Sekretáriu Estadu Kooperativa hala'o konferénsia imprensa kona-ba benefisiáriu sira ne'ebé hakarak aplika ba iha fundus kondisoens públiku Orsamentu Jerál Estadu, SEKOP nian, iha transferénsia públika. Segunda-feira ne'e, iha salaun Akait, portavós Sekretáriu Estadu Kooperativa, Marta de Araújo hatete, Sekretáriu Estadu reinventa polítika nasionál nonu governu nian, hodi aborda planu estratéjiku SEKOP nian, husi tinan 2023 to'o tinan 2028 ho vizaun harii sosiedade ida justu, prósperu no sustentável. Iha planu asaun anuál ho planu orsamentu SEKOP tinan 2025, ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál, define estratéjia dezenvolvimentu kooperativa iha área rurál ho intensaun atu hadi'a ekonomia familiár nu'udar ai-riin ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi portavós Sekretáriu Estadu Kooperativa, Marta de Araújo. Konferénsia imprensa. Kondisaun subvensaun públiku iha ámbitu Sekretaria Estadu Kooperativas ba períodu 2025. Polítika nasionál nonu governu konstitusionál haktuir katak diversifikasaun ekonómiku no kriasaun empregu mak sai prioridade ba governu. Nune'e kontinua investe iha área fundamentál sira, hanesan kapitál sosiál, dezenvolvimentu infraestrutura no dezenvolvimentu ekonómiku. Bazeia ba kuadru institusionál ida ne'ebé efikás no transparente, tuir prinsípiu no valores boa governasaun ne'ebé ita opta. Baze fundamentu ne'ebé ita sita liubá, Sekretáriu Estadu Kooperativa reinventa polítika nasionál nonu governu konstitusionál, hodi aborda nia planu estratéjiku SEKOP nian ba tinan 2023 até tinan 2028. Ho vizaun ida katak harii sosiedade ida justu, prósperu no sustentável. Iha planu asaun anuál no planu asaun orsamentu SEKOP tinan 2025, ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál, define estratéjia ba pola dezenvolvimentu kooperativa iha área rurál, ho objetivu atu hadi'a ekonomia familiár nu'udar ai-riin ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Baze ba programa nasionál governu, planu estratéjiku SEKOP no planu asaun anuál ne'ebé estipula iha leten, nu'udar razaun fundamentu ba Sekretáriu Estadu Kooperativa atu kontinua manifesta kompromisu polítiku nonu governu konstitusionál. Konforme Dekretu-Lei númeru 79/2023, loron 11 fulan Outubru, haktuir katak Sekretáriu Estadu Kooperativa hetan atribuisaun atu fortalese no insentiva movimentu grupu kooperativizmu, asosiativizmu no mutualizmu sira hodi garantia partisipasaun komunitária hodi hasa'e kresimentu ekonomia familiár. Konsidera Dekretu-Lei númeru 39/2024, loron 27 fulan Novembru, kona-ba regulamentu subsídiu, subvensaun no doasaun públika, ne'ebé hateten katak ezekusaun orsamentu subvensaun públiku tenke iha transparénsia no publisidade. Sekretáriu Estadu Kooperativa anunsia ba públiku iha média sosiál, partikularmente iha pájina Facebook SEKOP, hodi haktuir kritéria legál ba aplikasaun subvensaun públiku ba tinan 2025. Maibé, infelizmente, anúnsia publisidade refere la asesivel. Ho nune'e, dala ida tan, liuhusi konferénsia imprensa, hakarak solisita ba entidade ekonomia sosiál, grupu asosiativizmu, fundasaun kooperativizmu, karik interesante, bele remete proposta mai Gabinete Sekretáriu Estadu Kooperativa iha edifísiu Akai, Dili, Timor-Leste. Interesadu sira mós bele haree kritériu aplikasaun proposta subvensaun públiku iha pájina ofisiál SEKOOP, ne'ebé publika ona iha loron 9 fulan Janeiru tinan 2025. Rohan ba konferénsia da imprensa, ba atensaun tomak, la haluha ami hato'o obrigadu wa'in. Dili, loron 27 fulan Janeiru, tinan 2025. Ekipa Komisaun Subvensaun Públiku, Sekretáriu Estadu Kooperativa. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.